Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang udah pagi ya guys di Purbalingga. Nih lihat deh view-nya keren banget. Mantap banget view-nya guys. Kita mau kepoin ibu-ibu yang di dapur ya. Pada rajin banget pada bikin sarapan. Subhanallah, view paginya guys. Keren banget. Ini jam setengah 6 pagi ya. Kita lihat ke dalam lagi pada bikin makanan, bikin sarapan. Mau pada bikin sarapan. Nih kurcil-kurcil belum pada bangun. Belum bangun. Enggak. Ini mau bikin ini. Bikin gorengan, goreng tape. Mami, selamat pagi Mami. Entong. Yai, udah mandi belum Yai? Udah, ngantri banget soalnya tadi kita. Goreng pisang. Cek, masak apa Cek? Apa nih sambal? Ini porsinya porsi besar. Nanti kita banyak banget. Porsi besar, banyak sekali. Nah, kita keluar lagi ya. Kita lihat bapak-bapak yang lagi ngopi. Sekalian aku juga mau cari makanan. Apa ini? Bapak udah ngopi Bapak? Ngopi. Maruti teh. Maroti. Atuh, roti apaan tuh? Ininya bingung. Oh gitu. Ini di dalam gitu. Ini view gunung, subhanallah. Gunung Slamet. Oh, indah banget guys. Kita lihat yang di tenda. Ini belum bangun nih, kita bangunin. Aradit, selamat pagi Aradit. Ini udah ada juga yang langsung mancing bapak-bapak. Lihat ya guys. Subhanallah, keren banget view-nya. Jadi pinggir rumah tuh ada kolam ikannya. Bikin mantap aja deh. Mana kopi nah bapak-bapak? Nggak di kopian. Susu. Isuk susu. Mana susunya? Oh udah. Pak Ketu, ning koeksi euy. Masih suasana pagi. Udah mandi belum? Udah pada mandi belum? Belum. Moal meureun. Mancing dulu. Pak Udin. Lulungu. Aduh gelap banget say. Oh ini pada tidur di sini. Bisa ya. Keren banget subhanallah. Tempatnya. Kopian. Itu view Gunung Slamet ya. Gede banget kayak Gunung Pangrango sih kalau di kita gedenya ya. Gede banget. Jadi tahun kemarin kita selalu ke villa. Tahun sekarang sengaja kita mau nengokin keluarga kita yang hijrah ke Jawa, yaitu Bang Aji. Beliau buka usaha di sini ya guys. Beliau anak Pak Haji yang keberapa ya? 1, 2, 3, 4,
keempat kayaknya. Beliau anak Pak Haji yang keempat. Subhanallah. Jadi kita mau silaturahmi ke rumahnya Bang Aji sama Neng Amel. Nanti siang insya Allah kita mau pada liburan bukan liburan maksudnya. Nanti siang kita mau ke tempat wisata ke Gua Lawa. Sekarang kita mau bangunin ini Abang Haryadi nih. Wadaw, orang-orang udah bangun, dia belum saya. Ini dia. Ada nggak? Nggak ada apa? Assalamualaikum. Hai. Woi, bangun. Woi. Bangun. Keren banget tuh cuacanya tuh. Suasananya tuh. Keren banget suasananya ya. Get up, bangun, malu. Ini sebelah sini siapa ya? Kosong apa? Ini udah pada bangun guys. Udah pada mancing bapak-bapaknya. Subhanallah. Auzubillah. Bikin sarapan dulu. Mau nyari energen. Bikin sarapan. Dan ketepok. Selamat pagi ayah. Ayah kamu mandi di atas aja ya. Di sini mah ngantri, mama di atas aja tuh. Bapak-bapak di atas, mama ngantri. Pak Haji, selamat pagi Pak Haji. Selamat pagi, good morning. Good morning. Di Jawa, good morning, Kalau bahasa paginya orang Jawa apa? Saya sudah mandi. Udah mandi. Woi. Yuk, lanjut mak. Lanjut mak. Mak. Ini baru dipotong. Asing kali jadi artis nih. Tapi ada yang belum dirawat. Kita mau lihat piu sawah. Tuh nggak ada itunya ya. Tuh Bu Haji ngopi di dia ele. Indah banget iya. Keren banget ya Allah subhanallah. Subhanallah. Indah banget. Oh iya kita ke atas ya, ke gazebo ya. Kayaknya di gazebo lebih keren deh pemandangannya. Di sawah semua. Jadi rumah yang di tempat Teh Amel ini sawah guys. Dibangun untuk pabrik dan untuk rumah tinggal. Kita lanjut ke atas, kita kepoin yang di atas. Naik yang mana deh? Sudah naik mandi. Kita lihat Kakang sama Om Debleng, Om Asep udah bangun belum? Ternyata sudah. Good morning, how are you? Tuh Pak Haji mau ngopi. Om Debleng mana Om Debleng? Lagi mandi. Selamat pagi Bang Haji. Pemandangannya subhanallah. Aduh Ji, masa liburan we Mbak Polmen. Nampak gunung coba. Piana gunung. Di sini harga tanah masih ini normal aja, nggak kayak kita gitu. Masih normal kalau yang belakang, kalau yang udah depan baru. Oh. Tapi ini harga tanah ini Berapa? per 14 meter. Oh per 14, nggak per meter. Bukan. Kalau di kita kan 2 jutaan, di sini enggak. Bapak perlu mandi di kamar Aji, kamarnya di sana yang lain. Sini aja mandinya. Siapa?
Mama, maksa. Ayo kamar mandi itu osio, Pak. Nah, Oh. Biar dibenerin yang di rumah. mari maksa. Bu Haji, ke Pak Haji, mandi jangan tempat yang lain nih. Apa sampai maksa begitu? Tahu-taunya, oh tahu. Mencet pakai hesenya. Kayak gini depan. Bingung aku juga mencetnya. Untuk peka. Siap ganti dong yang di rumah. Paham. Cie. Tahu. Iya, iya. Maksudnya tahu. Kalau kita habisnya itu di pabrik. Nah, kemarin depan gitu tak. Soalnya kalau saya nah. Lalu ya. Ada Om Debleng aku nyariin. Selamat pagi. Tadinya mau nge-gap gitu, lagi ngorok juga. Ternyata si kakaknya masih ngorok. Kita di tenda saya ta, itu gerubuk tenda ta. Kosong ya ya? Gunung Salamat itu Idris. Medong Idris. Itu yang satu lagi? Pokoknya Medong. Itu Idris. Yang biru jadi ya? Enggak. Si Medong istrinya nangis. Istri anaknya nangis, pengen ke itu. Pengen ke apa? Anak Medong. Itu Medong sama Idris sama DDS. Oh. Ada Medong. Si Medong jadi DDS. Ngopi ya sini aja, ngopi-ngopi. Sini aja, Wak. Itu tuh deketin, Wak, rotinya, Wak. Aku ngedeketin roti masalahnya. Makanya ngopi deket Bapak. Modus. Modus. Bunyi dari Neng Ulan. Ngopi. Ngopi ya, ngopi. Mana kopinya? Energen. Jangan nyebutin. Oh gitu. Biarin biar di-endorse sama Energen. Bakso ini nih apa? Aduh, daunnya mesti. Goreng ayam ya kan? Aku mah kalau kangen dia lihat video yang dulu yang di villa. Iya. Ada di villa. Ada Wak di YouTube, Wak. Ayo, Cok. Mau leungit ya, Wak, insya Allah. Nih, masaknya pindah ke belakang. Jangan neken sangu. Awal bulan. Bu Ketum, mana kopinya? Udah habis. Ini kok nggak ada gorengannya, say? Sudah habis juga. Aku telat ya. Asria mana suaranya? Nggak ada suaranya, nggak ada ikannya. Tambah dong, tambah lagi dong. Tabos asap gede kene tah. Betul nggak? Betul nak. Wush. Ih mual. Kukirain beneran amit-amit. Lalu kerasa. Tuh disegerikan kita pakai baju bareng tuh. Lain bisa seri namanya. Soalnya tarik bawah, gaya. Lain masa untuk ngan sawah ke Lain. bahagia. Lain eta. Gara-gara sawah ya teh. Bahagia. Ngomong log bebek log kan itu log kan. Awas. Udah ceria lagi. Mau diapain Pak Asep? Wis, iya kan baheula jadi inget ka almarhum Abah ya. Onek dikenyotan teh ya. Oh. Ngajar ke Abah teh cenah permen ya cenah. Abah mau di gunung. Mau di Tegal. Tapi beneran ya manis kan? Hmm. Tinggal ngalani mah lu, Pak. Manis, bunda. Oh seperti itu. Terima kasih. Kayak bunda ya.